В Акмесджите в салоне Ешеляда по инициативе женского журнала «Ненкиджан» провели вечер памяти выдающегося крымско-татарского политика и общественного деятеля Нумана Челебиджихана. Он был убит 23 февраля 1918 года в Севастопольской тюрьме. В память о нем присутствующие прочитали суру Ясин. 23 fevralni er kes Noman Çelebicihannıñ adınen bağlay. Bu bizim antlı şeitimiz, birinci müftiyimiz, birinci ükümetimizniñ başı, milliy gimnimizniñ müellifi. Yani 33 yaşında bütün ömürini millet içün feda etken insan ve millet içün ölmekni eñ büyük şeref, eñ ulviy bir şeref dep bilgen bir insan. O insannı añmaq, duanen añmaq, çıqışlarnen añmaq, şiirlerini icra etip añmaq bizim vefa borcumızdır. Гостям мероприятия представили фильм студии «Карадениз Продакшн» о местах, связанных с Нуманом Челебиджиханом. Ученые познакомили с малоизвестными фактами из его жизни и творчества. Помимо выдающейся общественной деятельности, Челебиджихан запомнился как поэт и публицист. Yazıq, şimdi bediiy eserleri çoq degil, bilingen, elimizde bulunğan. Yani eki ikâye, amma nasıl ikâyeler? Qarılğaçlar duvası ikâyesi, belkim, bütün qırımtatar ikâyeciliginiñ eñ müim, eñ qıymetli eseridir. Bir qaç tane şiir, amma kene de nasıl şiirler? Amma, misal, publitsistik eserleri, olar çıqmağa devam ete. Yani şimdi elimizde eñ azdan bir 15 böyle publitsistik metin sayılacaq eserler bar. Men onıñ şiiriyetteki mına bu temsil ananelerine meyil bermesini qayd etecek olam. Çünki, misal içün, cümleden onıñ Sarı tülpan eseri üzerine toqtalıp, mında umum insan, Avropa, musulman, sofu dünyabaqışlarını birleştirip olğanını qayd etecek olam Noman Çelebicihannıñ. Zaten onıñ yaratıcılığı öyle bir miras, büyük bir yaratıcılıq ki, onda er bir yañı kelgen nesil yañı-yañı bir şeyler açacaqtır özüne. Самые яркие произведения Нумана Челебиджихана прозвучали на вечере в исполнении известных крымско-татарских артистов. Göñlümizni hoşlandırdıñ, sarı tülpan, Men de seni elden, yelden qızğanaman. Uzaqlardan, kökten, yerden. Dört taş divar. Eñ töpede kiçkene bir pencere. İçke demir çabaqlardan ışıq tuvıp, dert kire. Biz tabaqlarımıznı ecalar, ağlar, tayaqlar astında ezberlegende, Qarılğaçlar mektebiniñ delik camsız penceresinden kirer, raflarğa qonar, yavrularına baqa-baqa, quvana-quvana dualarını oqur. Лидер крымских татар Нуман Челебиджихан был убит 107 лет назад, но его идеи продолжают жить, а его жизнь и творчество еще предстоит изучать и исследовать.